Lohpwuo wet sang aio, oh pil leledohng rahnwet. Sakaradahn wahu me kupwuren Nahnken, Crow Nahnken iei, iang en mehlel kaunen pwihn keisuh, soumas akan, pahpahn pwihn kan, senior kan, irail kan, officer kan, en sih nan ehu mwomwohdiso kan. Oh tungoal wahu ong koaros. Keieu kaping, pwehki pwopwoud me sansal rahnwet, nan dahnwet, se pahn nantihong apwalih, oh patohwan wasa me konehng en patohla. Rahnwet, kitail kaimwisekala sapwellimatail doadoahk en Septempe 9 oh 10. Oh kitail pahn ketuwei oh loulou, oh kitail en pil kak kolahng nan pahr kohkohdo nan mwomwohdiso sapwellime, e pil duwehte nan sounpwong wet, ahpw e sohte pahn kainene 9 oh 10. Mwein kakete mwadangasa, ekiste pwandasa. I men kapatahieng patohwan pwuriamweikihla rahnwet, reireila, oh I men patohwan kasalehda me aio ih rahn en kamadipw pwehki ni Kauno, umw kak souda, pwihk kamala, oh kapatahieng pihl oh imwin oh me wia kowoupen Nahnken oh mwomwohdiso nan sapwellime. Ni ahr ket sahpwet aio, I patohwan pwuriamweikihla ni sohte ahr ket aio, pwehki aio me se patohwan kaunopada kowou pahn wiawi. Ede tehn mehnda me se patohwan samdahr oh mwo ni sohrahno nan lukepen pwongo, ahpw e wia ediedi. Kahlap ni soh, Crow oh souleng kan me ketido patohdo nan mwomwohdiso kepinda pilu. Se pil medewehda me se sohte pahn patohwan, ahpw se pil medewehda oh diarada me kumwail pahn ketido, Kauno kumwail pahn ketido. Eri ia duwen atail sohte pahn kasamwo Kauno pahn ketido nan mwomwohdiso kepinda pilu. Ih me sansal aio, oh pil sansal ni menseng en rahnwet. Ni sewese rahnwet, de mwurin sewese rahnwet, lepelepen doadoahk se patohwan doadoahk. Se kahrehda duwehte en mwahnakapwo sakaradahn en Kauno nan eh tepin sohp me sarada. Se iang sarada. Ahpw se wia sili wana koahiek oh sohte mehkot se kak wiahiong. Pwe wasa me se kak idi. Eri I pahn patohwan pekmahk wiepe wet, at pahn patohiong loale rahnwet. A ieremen e wia mehn kahlap me kumwail de pahn ketin alehdi, kumwail ketin loulouki, pwehn kak mwahusang dahme kitail diar kepinda mwurin sewese rahnwet. I sohte ketin kupwure, sahpw, Crow, ni ahr pahn patohwan de pahn kupwur. A uwen koahiek me se kak, se pwalangpeseng kisin rehi kei se patohwan kaunopada. Oh se men peki irail limenen sapwellime oh limenen mahn, kumwail men lao sewese kit, oh nehke irail souleng kan me ketido patohdo sang nan mwomwohdiso sapwellime oh mwomwohdiso mahn. Sapwellimamwail kupwur mwahu oh kalahngan me pahn sewese oh apwalih wasa me se patohwan idi rahnwet. Oh wasa me se kak, se kin iang doadoahngki lepin kahs Pohnpei, se patohwan lepin kahs de kepinda wet, lepin kahs. Dahme mie, a ih me se kin patohwan doadoahngki, kumwail ketin kasamwo, kumwail ketin kupwure dahme mie rahnwet. Chairman, komw soh men patohwanda mehkot, me weksang dahme I patohwanda. Na, ia ko, kumwail patohwando dahme kumwail kaunopada ong Nahnken, Nahnken iei, Crow oh Liemen. A I men patohwan patohwanpekihda rehn pahpa en pein samwalahp oh mahn, kumwa patohla likio, pwe se pil patohwan kaunopada 42. Rahnwet, aio 47. Rahnwet 42. Kumwail en kak apwalih souleng kan, sih kan, me iang pwarodo nan kepinda, mwomwohdiso en kepinda Pelo. Chairman, okay. Kalahngan en mehn mahn, kalahngan en mehn samwalahp, pwehki kumwail tungoal doadoahk pweida ieu. E sansal pweida doadoahk, wehwehki doadoahk ieu me patohwan rahnwet.